Tinan-tinan, Igreja Katólika Timor-Leste sempre hala'o selebrasaun loron Na'in Feto Nossa Senhora de Fátima nian, ne'ebé monu iha loron 13. Iha tersa loron 13 ne'e, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, padre ho madre, seminarista no sarani katólika sira iha kapitál Dili, hala'o prosisaun husi Igreja Motael to'o Lecidere, hodi selebra loron Na'in Feto Nossa Senhora de Fátima nian. Hafoin to'o iha Lecidere, Dom Virgílio do Carmo da Silva dirije kedas orasaun ba Na'in Feto Nossa Senhora de Fátima, atu fó matak-malirin nafatin ba sarani katólika iha Timor-Leste. Iha biban ne'e, Amu Bispu mós lee deklarasaun ida husi Amu Papa Francisco, ne'ebé husu ba sarani sira hotu iha mundu atu hadomi malu, kria unidade ho ema seluk, nune'e bele hafon mundu ne'e. Amu Papa konvida ita hakat an no buka moris di'ak, moris di'ak ita-nia devér sarani nian, atu haree Jesus nia oin iha ita-nia maluk sira. Rekoñese iha ita-nia biin-feton maun-alin sira. Hakat an atu hakiak domin ida ne'ebé loos, no mós bá sa'e ema hotu, lori imajen no ilas Maromak nian. Hodi estuda uitoan kondisaun mundu ohin loron nian, Santu Padre tau iha ita-nia dispozisaun vizaun ne'ebé maka'as no urjente ba renovasaun morál iha vida polítika no instituisaun ekonómika sira husi komunidade ba to'o mundu internasionál. Dom Virgílio do Carmo da Silva mós husu ba timoroan sira hotu atu fó liman ba malu hodi kria unidade, nune'e sai povu ida de'it. Timoroan sira haree malu hanesan maun-alin, sai povu ida, família ida de'it. Ida-ne'e mak sai ita-nia motivasaun, ita-nia hakarak iha loron ida-ne'e ne'ebé ita halo prosisaun, ita hateke ba Na'in Feto, ita lori la'o hamutuk ho nia, nu'udar inan atu bali hakuak nafatin ita hotu nu'udar família ida, oan pertense ba nia, iha ba família boot Maromak ninian. Prosisaun ne'e organiza husi Dioseze Dili, no hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.